Sapaatip akunnerata ingerlanerani Illermi sammisimasavut eqikkarlugu takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ukiup affaata matuma siorna, tassa oktoberip 29-ani, inuit tallimat pastoralseminarimit naammassipput. Taamaasillutillu imminut palasitut taasinnaanngorlutik. Taamani palasinngormata Ida Abelsen Benjaminsen Ittoqqortoormiini palasinngortussaasoq kiisalu Ane Debora Andreasen Kangaatsiami palasinngortussaasoq maani pulaartoraavut. Maannalu aamma pulaartoraavut tassa Messengerikkut, taakkulu Ittoqqortoormiiniillutillu Kangaatsiamiipput. Ittoqqortoormiit ima ungasitsigaaq akunnernik marlunnik taakku siusinnerullutik. Ida, siullermik aperilaassavakkit. Qanoq ippa tassa Ittoqqortoormiini massakkut najugaqarluni? Ittoqqortoormiiniilluni najugaqarfigalugu nuanneqaaq, eqqissisimanaqaaq, toqqissisimanaqaarlu. Ane Debora, taamani amtunikooriaratta astaanut tuppallernartukuluuvoq. Ane Debora, taamani maani pulaartorigassi oqaatigivat Kangaatsiaq tutinikuunagu ilaqutaqarnat, kammalaateqarnat assullu pissangakujullutit. Kangaatsiami massakkut inuuvusi, qanoq ippisi? Ajunngeqaagut, nuannisaqaagut, aamma Kangaatsiaq nuannarivarput. Tikilluaqqusaaqaagut. Pilluarnarpoq maaniilluni. Sunartaa pilluarnarami? Neriartoqqusaallattaarnerit, inissiarnisaarfigineqarnerit, iseriartoqqusiserpassuit ilaat eqqaamasinnaanagit. Qanilaarnermi misigiffiginera pilluarnartuuvoq. Taamani tassa pissangagivat ilaqutaqarnat, kammaqarnat, massakkumi ilaqutannassaarnikuuit nunarput Aap, akkassuara Ilulissaninngaanniit sianerami uuma ilaquttani ulikkaarpugut. Sunaaffami anillungali, ilaqutartaarlungali. Tassami. Imminut ilisaritittarlutik. Ida, illimmi Ittoqqortoormiini ilaqutaqarpit? Naamik, imannak ilaqutaqanngilanga, aamma ilaqutaqanngilagut kisianni nuliama siuaasai, ilai maaniipput, qanoruna. Palassi siulleq Saja Abelsen maaniinnikuusoq. Kinguaarivaat, ilaqutarivaat. Kisianni uattunginninngaanniit ilaqutaqanngilagut ima kisianni kammalaateqarpunga aamma tikikkama nalunngisat ilisarnartut soorunami maaniipput. Tassa Ittoqqortoormiit najugaqarluni qanoq ippa? Taava oqaatigineqarsinnaavoq Nuummiit allaanerujussuuvoq. Ilarnerivoq. Qanoq eqqissisimanaqaaq, nipaateqaaq, pinngortitaq, pikkunaqaaq, pilluarnaqaaq, qanoq tunnganaqaaq, inuit aamma inissiarnernermik tikilluaqqusillutik, naapit tamarmik ilassiortut, kiinertut, assut nuanneqaaq. Soorunami illoqarfissuarminngaanniit tikilluni, assigiinngitsorujussuuvoq, imannak ilaanni niuertarfik ataasiuvoq, kioskeqarpoq, grillbareqarpoq, Tele, atuarfik, kommuni, utoqqaat illuat, oqaluffik, halleqarpoq, tassa imannak qinigassaqarujussuanngilaq. Kisianni angalaarnerit, angalaarsinnaanerit snescooterinik massakkut firehjulinillu. Taakku massakkut ingerlapput. Tassa illorsi uani assimi takutiliivipparput. Ittoqqortoormiit ungasinngaatsiarpoq. Ukiuullunilu, ukioq qanoq ippa? Ukioq Februar, marsil apisorujussuuvoq, apikkuloqaaq nivattaqaagut. Aajuna nivattarsimanngitsuugut morsussimassagaluarpoq. Aana assini takusinnaavarput aputeqartorujussuusoq. Tassa taava una igalaaq massakkut nuisaseq nivattarpoq, uku aamma saavaniit annerusut nivattarparput isikkiveqarniassagatta, una isikkivik pigerusullugu tassa nivattarparput. Illeq aallartikkatsigu pulaartugut uterfigeqqissavagut. Aatsaat una kanali ikikkissi oqaatigisinnaavarput massakkut sammileratsigu imigassamik ikiaroornartunik allanillu pinngitsuuisinnaajunnaarneq. Poul Møller Heinrich, Allorfimmi katsorsaasuuvutit. Qaqugukku inuit katsorsartikkusullutit ilissinnut saaffiginnittarpat? Tassa nalinginnaasumik ullut tamaasa saaffigineqarnissatsinnut ammasuaannarpunga qulingiluaninngaanniit pingasut tungaanut. Uani saaffiginnittoqartarnera malunnartarpoq ukiup aallartilaarnerani, ukioriartorneranilu annertunerusartut. Soormita? Tassa uani eqqarsaatigineqarsinnaavoq qaammariartornerani nukissaqaleqqinnermi aammalu ukioriartornerani piffik allanngoriartornerani malittaralugu imaassinnaavoq. Qaqugukkut soorlu saaffiginnittarpat, tassa imigassaq aqqutaalluni inippassuit ilaqutariit avissaartarput, avittarput, qimattarput. Qaqugukkut ilissinnut attaveqartarpa, avitaaleraangamik immaqaana qanoq? Assigiinngitsorujussuusarput saaffiginnittartut. Taanna ilisarnarsinnaavoq, ja, aapparisaminngaanniit, ilaqutaasuninngaanniit piumasaqaateqartoqarnera, qinnuigalugu katsorsartissinnaanersoq pinngitsuuisinnaajunnaarnerminngaanniit. Uani apeqqutaaginnartarpoq inuk taanna katsorsartittussaq kajumissuseqarnersoq katsorsartikkusunnermini. Assersuutigaanni uanga massakkut katsorsartikkusukkuma qanoq iliussuunga? Tassa Allorfimmut sianersinnaavutit, mailianut allallutit imaluunniit SMS-erlutit. Aamma suliffeqarfinni arlaannik HR-imut ittumulluunniit suleqatinnulluunniit oqarsinnaavutit ikiorlunga saaffiginnissinnaavit, ikiorsinnaavaatit taamatut, taava sianerfigisinnaavatsigit. Ilaqutaasummi qanigisaqarunik imigassanik ikiaroornartinillu atuisunik ilaqutaasut qanoq ikiorserneqartarpat? Tassa neqerooruteqarpugut tassa taanna uani aamma nassarpara quppersangaarannguaq ilaqutaasunut katsorsartittoqarsinnaavoq, oqaloqatiginnittoqarsinnaavoq Allorfimmi. Pinngitsuuisinnaajunnaarnikuupput inissisimavia, namminerlu inuunertik inissisimaviat oqaluuseralugu siumut ingerlaqqinnissaq anguniarlugu. Aap. Nivinnguaq Egede, illit tassa ukiut qulingiluassaat imigassamik attuinikuunngilatit. Qanga imigassamik atuilerpit? 13, 14 missaani ukioqarlunga misileqqaarpara. Qanoq ingerlasimava taava imernerit? Ingerlaannaq naqqarninngilanga. Ukiut amerliartuaartillugit atuinera annertusiartuinnavittarpoq. Immaqa 22, 23 ajorn tassami nakkaqqanerpaaffinniippunga taavalu katsorsartilivinnerma nalaani. Arlaannik peqquteqartarpa imernissat? Ja, utoqqatsissuteqartuaannartarpunga. Ajornartorsiutikka matoorniarlugit nuannaarniutigisarpara kisianni sunaaffa nuannaavinnerunngitsoq. Qanga imerajuttutut ilisarnaatit malugilerpigit? Assortoqqaarnikuuakka, weekendiinnarni imertarama isumaqarnikuuvunga imerajuttuunanga. Taava kisianni immaqa 21, 22 ukioqarlunga takoqqaarpiarpara. Tassani alloriaraluarpunga kisianni uannut naammanngitsumik. Alloriarnissaq taanna qanoq ajornartigisimava? Imminut piumaffigerujussuarpunga allorialerama, katsorsaavimmik saaffiginnilerlunga. Qanoq killissara qaangertariaqarpara, takusinnaavara ajornartorsiutigalugu kisianni assortortarpara. Aatsaat nassuerutigigakku alloriarujussuarnikuuvunga. Oqaatigineqartarpoq nassuernissaq tassa taanna ajornarnerpaasoq. Qanoruna ajornartigisoq? Immaqa nammineq assortoraanni ilumut ajornartorsiutigalugu ajornarnerpaavoq. Taava kisianni ukiut ingerlanerini nassuerutigillattaallugu oqiliartuinnaavittarpoq. Killissaq uanga nammineq taamanikkut nassueqqaalerama killissaq qaangerujussuarpara, kanngusuppunga, toqqorfissaarullunga. Taava kisianni oqaatigisarnerani oqiligaluttuinnarnikuuvoq. Taanna qanoq eqqaamaviuk aalajangeravit katsorsartinniarpunga? Sapaatip akunnera arfinilissaa imigassamik atuinanga. Nammineq misilikkaluarakku tassa imissaarpunga. Taava kisianni malugilerakku ikiortariaqavillunga. Taava assigiinngitsunik saaffiginnippunga, suliffeqarfik taamanikkut suliffigisama ittumik ikiorluaraminga. Taanna ikiortigilluarlugu katsorsaaviup aallartinnikuuara. Qanoq eqqaamavigit? Taamanikkut kannguginikuuara katsorsartissallunga. Ataataga taxartartuugami taxanik apuukkaminga, katsorsaaviup silataani nioqqunikuunngilanga, kanngugigakku katsorsaavimmi isernissara. Taava kisianni ullut ingerlanerini ammariartuaarninni nuannersiartornikuuvoq. Tanngassimaarutiginikuuara naggataani, siullermik kanngugersuarnikuuara. Poorli, Nivinnguup oqaluttuaa ilisarnarpat? Ilisarnartorujussuupput. Taamatut namminerminngaanniit nukiannertooq atortussaagami pinngitsuisinnaajunnaarnikuulluni taamatut imminut nassuerutigissagaanni. Ikioqquniarlunilu saaffiginninniaraanni taanna nukinnik atuinarsinnaasoriusarpoq. Taanna ilisarnartorujussuuvoq. Aamma ingerlaarnera ilisarnarpoq, oqiliartuinnavittarpoq tamatigut. Soorlu taanna qanoq oqiliartuinnarluni nassuiaasinnaavisi? Immaqa nassuerutigisartakkat amerliartornerani. Uanga nammineq katsorsaavikkama ullut ingerlalermata imaalinikuuvunga uanga nammineq ikiorniartunga. Alla pineqanngilaq uani, uangaavoq. Uanga nammineq ajornartorsiutikka inuup allap oqaatigisinnaanngilai. Uanneertariaqarput ingerlariaqqissaguma. Ilimagaara taava oqiliartulertarpoq, nammineq ammariartuaarlugu inissitassat inissikkiartornerani. Taamatut katsorsartissagaanni namminivik qanoq pingaartigiva namminivik oqarnissaq pisariaqartitsivunga? Imannaannaanngitsoq nuliara oqarami katsorsartissasunga. Pisariaqartorujussuusarpoq taanna. Kajumissuseq katsorsartinnissamut namminerminngaanneernissaa taanna pingaaruteqarpoq. Ilumut iliuuserisartakkat taakku allanngortinnissaat angussagaanni. Imigassamik imaluunniit hashimik ikiaroornartumilluunniit allamik aanngajaarniutinik allanik atuigaanni. Aningaasanoornermulluunniit atuigaanni taanna qimanniarlugu iliuuserisartakkat taakku allanngortinniaraanni nammineq kajumissuseq taanna atortariaqarami. Amigassaaguniarlugu. Siornatigut uanga imaattornikuuvunga, misilikkusunngiliuk katsorsartinnissat ila. Aa, kajuminnanngilaq. Kisianni uanninngaanneermat aatsaat ilimagaara uanga nammineq aalajangerama taamaammat ukiorpassuit anguakka. Nammineq qamanngaanniit oqariartuuteqarpunga ikiugassaallunga. Aap, tassa ilanngutassiamik takusaqassaagut. Naapissavarput inuusuttunnguaq imigassamik kimittuunik atuisunngoriartuaarnini pissutigalugu imertarnerminik aqutsisinnaajunnaaraluarsimasoq. Qujanartumilli piaartumik ikiortissarsiorsimasoq. 18-inik ukiulik GUX-imi ilinniartoq Rippikka suli 18-inik ukioqalerani imigassamik misileeqqaarsimavoq. Usseqqaartalerpunga 16-inik ukioqapajaarlunga. Folkeskole naammassigami. Nuumminngaanniit Sisimiunut atuariartorami inuunermini siullermeerluni namminiilerpoq. Maanga atualerama soorlu namminiussuseqarlunga angajoqqaakka qimallugit. Taava kammassoriartarlunga. Taava taanna soorlu misilittaarusussuseqaasanneq takkukkiartuusartarluni. Imaluunniit takkulluni. Taava imartaliisallunga weekendikkut. Rebekka oqaluttuarpoq 17-inik ukioqalereerluni imertarneri akulikinneruleriartorsimasut imeraangamilu imigassat kimittuut imernerusarsimagini. Imeraangama imivataartarlunga. Soorlu sakkortuumik. Aqussinnaanngisannik. Aqussinnaanngisannik imerniaalannaavigisakkusuttarlunga. Imerusussuseqarsuavisuttarlunga. Kingunerluttarluni soorlu. Soorlu artulernerit tamakkua. Taavalu imereernerup kingorna soorlu. Imminut pakatsisiisillunga. Imaluunniit misigalunga kammakka imminullu pakatsisillugit. Rebekka aperaara taama inissikkiartorsimanerminut suna pissutaasorineraa. Ima inissinnikuuara soorlu. Arlaannik susoqarpat taama misigiguma soorlu. Aa, taamaattoqarpoq. Soorlu, aa, taama ajorpunga. Taamatuusaq. Taava imigassaq qimaaffigalugu. Qimaaffissatut ajornanngippallaarsimava? Assut, assut. Kammakkalu ajornartorsioraangatta taava imugassamut saatissinnaasarlunga assut. Imaluunniit imminut. Oqarnianngilanga nikagalunga kisianni imminut upperiliorpallaanngikkaangama. Eqqarsarnartarsinnaasarluni imilaarama ajornavianngilaq soorlu. Ajortuunngilaq. Soorlu nuannisassaanga soorlu. Imerumaasii nuannaaleqqissaanga. Rebekka oqarpoq imeraangami akunnerpassuusanngikkaluartut killiffigisanili takujuminaatsissimavaa. Takusinnaanikuusimanngilara ammukariartuusinninni qanoq. Taamarsuaq atuisorujussuuallaannginninni takusinnaanagu sumut killinnerlunga. Allaniilli takuneqarsinnaagami atuarfimminiit kollegianilu najugaqarfimminiit siunnersorneqarsimavoq ikiortissarsioqqullugu allorfillu aamma periarfissaasoq. Tupaallappit? Ja. Assut soorlu. Takorloornikuunngikkaluarakku qanoq imaluunniit nalugakkumi ilaa qanoq sunniuteqavataarsimanersoq. Taava aatsaat paasillugu qanoq artukkertigisimaneraanga. Allorfimmi katsorsartinniarluni nammineq aalajangeramiuk siorna novembarimiit katsorsarneqalerpoq naammasseqqammerpaalu. Taakkununngaqqaarama qanoq ersigingajalaarlugu soorlu. Nutaajuttut isigalugu. Taava kisianni oqaloqatigisartagara pitsassuugami. Taava taakaneereeraangama anigaangama soorlu nuannaartarlunga soorlu. Nuannertarluni ulloq soorlu qaffariataarsimasoq. Qanormaa. Ti, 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 qanormaa. Kalattuisassuaq. Rebekka, inuusuttoq qujanarujussuaq taamak avitseqatigigatsigut. Nivinnguaq, ilanngutassiaq una takullugu qanoq misigisimanarpa? Tulluusimaarnaq taama inuusutsigaluni takunniaalersimasoq. Inatsisit malillugu imerniartarfimmulluunniit iseqqusaanani katsorsartereerikkatattoq. Alloriaaterujussuuvoq. Tassa inuusungaatsiartut katsorsartissimasut takuvarput. Qassinik ukioqakkajuttarpat katsorsartittartut? Tassa nalinginnaasumik maluginiarnikuuarput 25-ninngaanniit 45 missaanni amerlanerusartut ukua 15-ninngaanniit immaqa qummut 25 tungaanut amerliartorput kisianni ikinnerulatik. Kisianni aamma ukua 45-minngaanniit qummut aamma amerliartornerit malunnarput. Akuttuvoq taamatut ukiukitsigaluni katsorsartikkusuttumik toqarnera. Kisianni qujanartumik iluaqutigisimagaa tusaasinnaavarput. Aamma nuannerpoq taamatut tusaallugu nammineq iluaqutigisimallugu ingerlariaqqillunilu. Illoqarfimmi illoqarfimmut assigiinneq ajorpat ukiui katsorsartittartut? Ja, tassa assigiinneq ajorpoq, imatut malunnaateqartarput soorlu ilinniartoqarfiit Qaqortoq, Nuuk, Aasiaat taakkua inuusukkajunnerusarput allaninngaanniit. Taamatut aamma tunuliaqutigisaat ilinniarnerit assigiinngitsullu aamma assigiinneq ajorlutik. Porte, tassa ukiut 20 matuma siorna Minnesota Behandling, immaqa ukiut 25 matuma siorna nunatsinni tusarsaalerpoq. Minnesota Behandlingimik taaneqartartoq. Taamani imminut eqqaamavara paquminartorujussuuvoq. Uuma ataataa arlaannik ilaqutaa katsorsartilerporooq. Utoqqaanerisarput ukioqqortusut. Massakkut qanoq inissisimava paqumiginninneq taanna ukiivilu qanoq inuusussiartorpat? Tassa inuusussiartorneq malunnarpoq. Ammasorujussuupput ullumikkut. Taamanikkut ullut kisiat artornarsinnaassooq saaffiginninnissaq. Aamma ilaatigut paquminarsinnaassooq namminerminngaanneeraminik taamatut ikioqqulluni oqarnissaq. Paquminarsinnaassooq kisiat qaangiuttarpoq. Nivinnguaq, tassa Rebekkap oqaatigivaa nuannaarnerujussuanngorluni, qiimalluni anisarluni. Illimmi ullumikkut qanoq ippit? Jo, allanngorujussuarnikuuvoq. Taamanikkut katsorsaavimmi anigama, aatsaat misigisimavunga ilinnialerlugu uanga inuunissara. Taanna nalunaqqaarnikuuvoq ukiorpassuit. Kisianni massakkumut qiimanerulernikuuvunga, oqarluarsinnaanerulernikuuvunga uannut suna pisariaqartoq. Suli ilinniarpara. Ila imarajuttuulluni ikiortissarsiorneq inornartorujussuuvoq. Malugisarpara suli taanna atortarlugu. Kisianni inuunera allanngorujussuarnikuuvoq. Takorloorsinnaavigit suli imertuuguvit sumiissanersutit? Naa. Immaqa meeraqarsimassanngikkaluarpunga, namminersussanngikkaluarpunga, ueqassanngikkaluarpunga, assut. Massakkut namminersortutut ingerlavutit, tassa Atisaqarniarfimmi ingerlatsivutit. Taamatut ullormi ullormut taamatut aamma inuukajuttarput taamatut katsorsartinnikut. Ilinnut ullumikkut inissisimanerit qanoq tulluusimaarutigisarpit nammineq? Qujamasorujussuartarpunga, assorujussuaq aamma tupigusuttarpunga suminngaannguna taamarsuaq angugiga, suminngaannguna nukissaqartunga. Ulluinnarni eqqarsaatigineq ajorpara, kisianni eqqarsaatikka itisuumeeqqajaaleraangata imaluunniit arlaatigut utersaaqqajaagaangama, naa, angusakka nuannertigisut. Qujamasunnaqaaq assut. Imerusuttarpit? Taakku ulloqartarpa imerusukkaluarpunga? Ingammik ila utoqqatsissutaasarnermik, qasugama, qasuersaasilaariarlunga uanga. Immaqa qasuleraangama taanna suli takkuttarpoq. Qanoq anilaarluni, bare væk fra det hele. Kisianni aqagussaa eqqarsaatigigaangakku, naa. Eqqaamavara taamanikkut kingullerpaamik imerama aqagua qanoq ajortiginersoq. Takorloorsinnaavit imileqqittuuguit immaqa sumiilinissat? Ja. Taamanikkutulli ajortigalunga aallarteqqissaanga. Ilimagaara. Una tapersersorneqarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartarpoq. Tassami nammineerluni iliuuserisaq allanngortinniarnera tassani oqitsuinnaasinnaaneq ajorpoq. Kimulluunniit. Taamatut allaninngaanniit tapersersorneqarnissaq pingaaruteqartarpoq. Soorunalimi ingerlariaqqissagaanni. Assigiinngitsuugamik soorlu aamma Minnesotamut tigilit taavalu uagut kajumissutsimik qaffassaariarluta, eqqarsartaatsikkut iliuuserisartakkat allanngortinniarneri oqaloqatigiissutiginerani, taakku iliuuserisartakkat allanngortinniarneranni allaninngaanniit tapersersorneqarnissaq, kajumissaarneqarnissaq iluaqutaasartorujussuuvoq. Nivinnguaq, illit qanoq tapersersorneqartiginikuuit? Taamanikkut katsorsartilerama, paasigakku katsorsaavimmi familiebehandlingertitsisinnaasunga marlunnik. Angajoqqaakka toqqarnikuuakka. Tunniusimaqqissaarnikuupput ullumi manna tikillugu. Anaanaga Maniitsumi maanga tikinnikuuvoq, katsorsarlunga naammassilerama ulloq taanna. isumaqartorujussuuvoq ilumoortumik, nukissamik tuniorasuupput ulloq mannamut aamma. Qatanngutikka, kammalaatikka, kammavikka, tassa taakkuupput aamma tapersersuisut. Annerpaamik angajoqqaakka. Allanut qanoq oqarsinnaavit ilittut inissisimanikuusimasunut? Immaqa inissisimasunut? Namminiussuserminngaanniissaaq katsorsartissagaanni, soorlu angajoqqaakka oqarput katsorsartissasunga imaluunniit nuliara. Joo, seanceqartissinnaavoq katsorsaanerup iluani taanna mumisillugu namminiussusermut tutsinneqarsinnaavoq. Taava kisianni namminerminngaanneeruni qanorluunniit paquminartigigaluarpat, misiginikuusaq immaqaluunniit unittoortitseqqasoq oqaasinngortariaqarpoq. Oqiliartussaaq oqaasinngullartaarnerani, aallaqqaammut artornaqqaariarluni. Taamanikkut eqqaamavara uanga, oqaasinngorsimagaanga qasorujorujussuartarpunga, sorusussuseerullunga nukikka tassunga atorsimangaarakkit. Taava kisianni ingerlanerani oqiliartortarpoq. Suli massakkut taamaattarpunga nuanniigisaqaruma ajornartorsiutigilaartarpara oqaasinngornissaa. Kisianni eqqaasarpara, nå, taamanikkut katsorsartikkama ilitsersuunneqarpugut, qanoruna oqaasinnguissasugut. Nå, taava taanna atorluassavara. Tassa ilikkagaqarfiorujussuarnikuuat aamma taanna katsorsartinnerat. Assorujussuaq. Akisussaaffik uanga nammineq tigorujussuarnikuuara. Meeraanera katsorsartinnerma ingerlanerani aalajangerpunga meeraanera iperartariaqarpara. Angajoqqaakka pisuutiinnarsinnaanngilakka. Ila angajoqqaakka imerajuttuunngillat. Uanga kisima qatanngutinik imerajuttuuvunga. Nå. Uanga nammineq inersimasutut inuunera uanniippoq. Inunnik allaniinngilaq. Immaqa taannaanerpaavoq, mumiserujussuagara uanni. Allanut qanoq oqarsinnaava naggataasumik? Periarfissaqartuaannarpoq. Massakkut suliffeqarfippassuit ammaatiternikuuaat saaffiginniffissat, saaffiginnikkuit pisortappit, HR-ip, arlaat kommunimukaruit ila. Periarfissat amerlasoorujussuupput. Taamaammat ikiugassaatillutit misigiguit taava iliuuseqarnissaq qaninnerussaaq. Poorti, ikiugassaasutut misigisaq immaqa massakkut Illeq isiginnaarpaa. Ja. Qanoq iliorsinnaava? Sumiluunniit nunatsinni najugaqarina? Tassa oqaatigereerikkattut mailersinnaapput, SMS-erlutik, attavissiarngut tassa mobiiliinnaasarput, taamaammat SMS-ersinnaapput, sianersinnaapput, mailerlutik, tusasseqanngikkuni taamatut arlaatigut ikioqqusinnaapput sianerfigissuagut. Poul Møller Heinrich, Nivinnguaq Egede, qujanarujussuaq unnuk manna periarfissaqarfigigatsigut, nuanneq oqaluulluta imaallaat aamma uanga nammineq aamma paasisaqarluarpunga. Pulaartugut paasisaqarfigiumallugit siullermik Makkorsi sooruna palasinngorsimasutit? Tassa misigisimagaama, qilaa nunallu akornanni arlaannik pissaanermik peqartoq. Taavalu taanna pissaaneq qanoq ililluta, qanoq uanga nammineq, qanoq peqatigisinnaanerlugu, qanorlu taanna aqqutigalugu kiffartuussisinnaaneq ila. Soqutigiuaannarnikuuakku taanna oqaluttuarisaanermut, upperisamut, isumalioqqissaarnermullu tunngasut. Taavalu aamma minnerunngitsumik isumakkeerfiginninneq. Inuunitsinni sorpassuarnik aqqusaagartarpugut, pakatsinerit assigiinngitsorpassuillu inuuneq narlumukaannanngimmat. Taamaattumik tamakku misigissutsit arlaatigut qanoq ingerlariaqqinnissamut qanoq nukittorsarneqaqqissinnaanersut taanna soqutigisimavara, taamaattumillu taanna upperisaq suliffigissallugu kiffartuussiffigissallugu toqqarsimavara. Ukiut arlerlugit eqqarsaatigiviuk imaluunniit piffissaq takkuteriasaarpa? Tassa massakkut makku imaattukka. Allagaatitoqqakka misissorlugit, paasivara Robert Petersen allagaqatigeeqqaarnikuusimavara Ilisimatusarfik pileqqaarmat. Qanoq iliorluni teologimut isertoqarsinnaanersoq. Robert akisimavaanga allakkatigut. Taanna 80-ikkunni pisimavoq. Taava tassa imaappoq taamanikkulli atuarfiullu kingorna naammassereernerma kingorna isumaliutigilereersimavara soqutigalugu. Taavalu kingorna tassa assigiinngitsunik sorpassuarnik aqqusaaqqaarlunga aalajangersimavunga naagga tassa massakkut sukumiisumik qarsupiinnanngitsunik taanna sammerusuppara. Taavalu tassa neqeroorfigitikkama, Ilisimatusarfimmi naammassigama bacheloritut taava neqeroorfigitikkama palasissaq atuarfiani Danmarkimiittumi peqataasinnaasunga. Taava tassa taanna tassani katerisimaqqaarnitsinni suna pillugu palasinngorniarnerluta aperineqarama tassa taamatut akivunga, uanga anaanaga qaqugu arlaannik peerutissagaluarpat animmaneerlunga aamma isumagerusukkakku. Taavalu aamma taanna isumakkeerfiginninneq assorujorujussuarmi initusimavoq manna tikillugu sorpassuartigut inuunermi aqqusaakka eqqarsaatigalugit. Ja. Ja, ja. Kaala ilissi upperisarsi Bahai, immaqa aamma isiginnaartut paaserusussaqaat. Bahai ilissi upperisarsi sunaava? Tassa Jiisusip uteqqinnera upperigatsigu 1844-mi takkunnikuuvoq, Baha'u'llakkut imaat. Tassanngaanniit saqqummerpoq. Uangali Baha'inngorniarninnut ukiut arfineq-pingasut tusaqqaarakkuli eqqarsaasersuutigisarsimavara ukiut arfineq-pingasorsuit eqqarsartarpunga soormi taava taama sivisutigisumik utaqqisimavara uffa taamanikkullu nalunngereerlugu Jiisusi utaqqineqartuartarnera taanna paasilerlugu uteqqereersimanera. Taamaammat tassa 1990-imi oktober 19-ianni Baha'inngorpunga. Tassa ukiorpassuanngorpoq massakkut. Suu. Qanoq ippa? Qamuuna pilluarnaqaaq, paasisaqarluarnarpoq, aamma oqartarpunga Biibili soorluli paasilluarnerulerlugu imaa. Baha'inngornitta kingorna soorunami taanna aallaavigisaratsigu aamma allagaatigullu qiviartarlugit, nå, tassa taamaakkamiuna taamaattoq ila. Paasiartulerlugu ersarissisorujussuugami. Ja. Tassa ullut quliinnanngorput poorskernissaanik. Meeraanitsinnut immaqa utersaartuugutta aamma poorski qanga tassami pingaartorsiutigineqartarmata. Meeraanissinni poorski qanoq eqqaamasaqarfigivisiuk? Tassa uanga angumeraara ingammik tallimanngornermi tannaartumi tassani piliussanngitsuulluunniit, pinnguassanngitsuulluunniit tassami. Nalinginnaq pivallaassanngitsugut, illakkusuppallaassanngitsigut, iperartornerluunniit allaat una avannaani qimmeqarfimminngaanneerluni soorlu iperrattamilluunniit imatut pinnguarneq. Allatulluunniit soorlu ikasarpallaartoqassanngitsoq, taanna angumerivara uanga, nukappiaraalluta. Kisianni kingorna qasukkariartorpoq, ileqqut allanngoriartorput. Poorski maluginiartarnikuuara tassa juullitulli pingaartigisoq taamani, aammami taamaappoq. Kisianni tassa kristumiussusermi poorski pingaarnerpaanut ilaavoq massakkut. Kaala, illimmi meeraaninni arlaatigut eqqaamasaqarpigit? Suu, tassa aamma uagut makkorsituulli aamma nipaarsaaqqusaasarnikuuvugut, uagut aamma qatanngutigiit arlariikkatta. Taamaakkami aamma taamanna ila nipaarsaaqqusinerit. Suu. Taavalu poorskip ulluani naalagiartarneq taanna massakkutut ikkunnaarpoq, tassami taamanikkut imaakkami naalagiarutta atisat errortama nissariikkat atiortorlugit naalagiassuugut. Massakkulluunniit aamma uagut naalagiarneq ajoratta. Taanna tassami atorunnaarparput. Qangaanerusoq makkorsi tassa nipaarsaaqqusaasarallarassi tassa pikersuartarsimassuusi aamma. Suu, tassa aamma uagut qatanngutigiit taamannaagatta taavalu avaligut ilaqutariit angaakkuut akkaakkuut aamma arlariillutik, taamaattumik taanna katerisimaarfiusarput aamma. Taavalu taanna aamma assuarnissaq, ileqqorissaarnissaq, taakkua tassa maluginiarnikuuara pingaartinneqartut. Aamma Tassa poorskip naligisaramiuk upernaaq uagutsinnut ila sila nuannersoruttortoq, kiatseruttortoq. Aamma qimusserfiugami, Sisimiut, uanga soorlu Sisimiuninngaanneerpunga, Sisimiut qimusserfigissoruttortoq, aamma tamatuma nalaani aamma poorskikkunnut taanna qimussernerit assut nuannersut aamma eqqaamasarpakka. Nuannertaqaaq taanna piffissaq upernaaq poorskernera. Aamma inuit qasuersaarfianni taaneqarsinnaagami. So. Aap, tassa poorski pillugu takusaqalaassuugut. Tassa sooruna poorskertartugut, tamanna paasiniarlugu Sisimiuni palasi oqaloqatigaarput. Palasi Ivalu Reimer, ajoqilu Hilda Kleist, palasilu Paulus Christensen, palaseqarfimmiinnatta nalaani oqaluffimmiittoq, pisarnermittut poorskip ulluini sulissapput. Soorunalimi sulinerulaassuugut, soorlu aamma juullikkunni aamma sulinerulaartartugut, aamma poorskimi aamma taamaattarpugut. Ukioq manna aprilip qiteqqunnerani poorskip ullui nalliussissavagut. Poorskip ulluali nalliussitinnagu sisamanngorneq illernartoq aamma tallimanngorneq tannaartoq aqqusaaqqaartussaavagut. Sisamanngorneq illernartoq tassa taannaavoq Jiisusip ajoqersukkaminut nerliivimmik aallarniinera. Taamaammat oqaluffitsinni aamma nerliivik ingerlattarparput Jiisusi eqqaaniarlugu. Jiisusili tallimanngornermi pillagaalluni sanningasulimmut kikiattugaasimavoq toqullunilu. Ullorlu taaneqartalerluni tallimanngorneq tannaartoq. Ullormilu tassani aamma erfalasoq qiteqqusimatinneqartarpoq. Taamaammat ullumi tassani aliasuffiusarpoq. Qanga ersarinnerusumik atorneqartarpoq. Ulloq nipaalluta imaattoq suliffiginagu atortussaallutigu. Jiisusip toqutaanera taanna eqqaaniarlugu. Testamentitoqqami oqaatigineqarsimavoq annaassiserput Jiisusi toqujumaartoq, kingornali toqusuniit makeqqikkumaartoq. Taavalu ullut pingajuanni toqusunik makikkumaartoq, taamaalilluta ajortitsinnik isumakkeerfigineqarluta inuunermillu naassaanngitsumik tunineqartussaalluta, nunarsuarmi maani inooreersimalluta toqugutta inuunermut naassaanngitsumik Guutip naalagaaffianut ingerlaqqissinnaasoq anersaarput. Ullut pingajuanni Jiisusip toqusuniit makinnera tassa poorskisiorluta malunnartittaripput palasi oqarpoq. Jiisusip toqusunik makinnerata tassa kristumiunngortikkamitigut. Taavalu testamentitoqqami neriorsuutaasimasut tassani piviusunngortimmata. Taamaalilluta ajortitsinnik isumakkeerfigineqarnerput tassani pisarpoq, taamaalilluta kristumiuussutsitta qiterpiarivaat nalliuttorsiornerit annerpaartaat. Kristumiuusugut taamaalilluta Jiisusip toqusunik makinnera poorskimi nalliuttorsiutigisarparput. Taamaammat poorskimi aamma tussiutit nuannertorujussuusarput, soorlu qiimallutik imaattoq tussiutit ingerlanneqartarput, soorlu aamma juullimi. Ilagiit sinniisaasa aaqqissugaannik juullilernerani tusarnaartitsisoqartarpoq, poorskilerneranilu aamma tusarnaartitsisoqartaraluarluni. Ukioq mannali poorski sioqqullugu tusarnaartitsisoqassanngilaq. Palasilli oqaatigaa ilagiit sinniisaat suleqatigalugu sapaatiuppat ualikkut marlunut oqaluffimmi ataatsimoortitsiniarlutik. Saqqummiussilluta sooq poorskertarnersoq, taavalu inersimasunut taanna tulluussarlugu aammalu meeqqanut aamma tulluussakkamik saqqummiussisussaavugut paasititsiniaanermik imaattoq siunertalimmik. Ja, Sisimiuni qujanaq. Taamaasilluta poorskeriartortarnera paasisaqarfigaarput. Tassa ilanngutassiap naalivinnerani ilaatigut oqaatigineqarpoq Sisimiuni meeqqat ilaatinneqarnissaat, ilaatigut paasititsiniaaneq siunertaralugu aaqqissuussisoqarniartut. Meeqqat upperisaqarnermut ilaatinneqarnissaat imaluunniit nassuiaatinneqartarnissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa soorlu Jiisusi nammineq aamma taamatut oqartoq, meerannguatut pinngikkuniuk Guutip naalagaaffia taava paasinngilluinnassavaa. Imatut, tassa meeqqat nammineq silarsuanut nammineerluta taama meeraanerput imaattulaarutsigu, eqqarsaatigeqqilaarutsigu, sorpassuartigut meeqqat qitiusorujussuupput pingaartorujussuullutillu taassuma anersaap illernartup taama oqaannaraanni malugitinniarnissaa. Kisianni tassa ulluinnarni uagut nammineerluta uani palaseqarfitsinni massakkut palasi aamma nikinneqarneratigut peqquteqartumik immikkut uagut suli aaqqissuussinngikkallarpugut meeqqanut. Kisianni tassa pingaartorujussuuvoq meeqqat aamma taassumunnakku peqataatinneqarnissaat aamma soorlu taamatullu aamma inuusuttut. Taakku massakkut tassunga ingerlajartuaarpasippugut, imaluunniit taassuma alloriarfeeqqinnissaanut massakkut piareersarnerit tulliutissapput. Ja. Ilissimi qanoq, tassami aggertartusi eqqarsaatigalugit meeqqat aamma peqataasarsimassapput? Suu, peqataasarput aamma immikkut børneklasseqarpoq. Aamma inuusuttuguit aamma immikkut sammisaqartinneqartarput unnukkut. Ja. Taavalu aamma qinoqatigiittarnerit ingerlasuarlutik ataavartumik. Angerlarsimaffitsinni paarlakaalluta ingerlattarpagut. Taava oqartarput: Uanga una ulloq qinoqatigiissutit ingerlakkusuppara. Taava immitsinnut taamatut ataqatigiilluta ikioqatigiissutigisarpagut. Tassa Bahaimi ila palaseqarneq ajorassi. Suu. Kisianni ilissi akunnissinni, ja, aaqqissuussisinnaasarpusi. Suu. Ja. Taanna aamma iluartorujussuuvoq, assorujussuaq. Imaat. Ukua aalajangersimanerusarput børneklassimi imaattoq. Arfininngornermi Bahai Centerimi, Bahai illuani tassani ingerlanneqartarput. Taava ilaannikkut uanga neqeroortarpunga uatsinniissinnaapput, taava uatsinnut aamma meeqqat børneklassersinnaasarlutik. Ja. Nå. Ja. Iluatsillugu aamma soorlu atuarfik, uagut atuarfik saaffiginnittarpoq soorlu qanoq ippassaq atuartut 5. B, 5. klassit soorlu pulaartoraagut. Paasisaqarusuttut aamma issakkunni aamma taamatut atuartut pulaarput. Inequnartaqaat aamma nammineq apeqqusiorsimaariaraangamik soqutiginartarpoq. Soorlu issakkunni aperiteriasaarpunga, sukiut assigiinngitsut apeqqutigigamikkit, taava aperiteriasaarpunga: Kiami taava Guuti ilinniartippaa? Soorlu tamakku. Nammineq aamma ilinniartitsisoqaramik ilaa. Aap. Taava kia Guuti ilinniartippaa? Soorlu apeqqutit taamaat meeqqat saqqummerseriasaartarpaat. Makkorsi tassa imaat uku ilanngutassiami siuliani imaat takusagut, tassa piareersaateqalereersoq takuagut. Illit massakkut poorskikkut tungaanut ulapinnerit tassami palasittut suut piareersaatigivigit? Tassa tussiutissat inissinniarnissaat taavalu aamma oqaluussissutissat aammalu saniatigut soorlu aqagu assersuutigiinnarlugu aamma katittoqarlunilu kuisittoqassaaq nammineq inuit soorlu saaffiginninneratigut. Taava uagut ukua ullut palasit arlariikkatta taava taakku ullut assigiinngitsut qanoq tulleriillugu suliffiginissaat. Aamma piffissaq tamatuma missaani kuisittoqaaluttarami aammalu katinniartut. Taamaattumik piffissaq taakkua qanoq aaqqissuunnissaat tulleriiaarnissaallu. Aammalu soorlu utoqqaat angerlarsimaffii. Aammalu utoqqaat ornittagaat allat. Aammalu parnaarussiviit allallu suugaluarnersut aamma tassa eqqumaffiginiartartussaavagut peqataatinnissaat. Poorskeriartornerani tussiaqattaartarnerit qanoq akulikitsigisarpat? Tassa nukissaqassusia apeqqutaalluni aamma erinarsoqatigiillu nammineq qanoq piffissaqartiginera malillugu, massakkut soorlu erinarsoqatigiit arlallit ilai uninngagallariaramik taava massakkut nipikkut atullattaartussaavagut tassalu poorskip palmesapaataani uani aqaguagu sapaatiuppat marlunut nipilersoriaatsit allat aamma ilanngullugit marlunninngaanniit poorskimut tusarnaartinnermut taallugu aaqqissuussisoqassaaq. Ja. Tussiaqattaarnerit tassani ilaassapput aammalu nipilersoriaatsit allat tassani ilaassapput. Ja, nunaqarfimmi Itillimut tassaattussanngorpugut, Itillimi peqqissaavimmi sulisoq nunaqarfimmilu aqutsisuni siulittaasup tullia Arnaaraq Patsiipa Carlsen toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Arnaaraq, silarsi qanoq ippa? Silarput ullumikkut akunnappoq, ippassaq seqinneriarluni, seqinnilertarlunilu ullumi. Unnummanni nittaalalaaraluarami. Tassa Sisimiuni Itillip tungaanut 40 kilometer sinnerlugu ungasitsigivoq. Itillimi ulluni makkunani susoqarpa? Tassa nalinginnaavoq massakkut sikuusorujussuugatta, tikinneqarneq ajorpugut qaammatit arlalialunngooq assut sikuugatta. Ja. Assit aajukua ingerlaarput. Tassa Itillimi innuttaasut 81 missaanniipput. Aalisarneq, piniarnerlu pingaarnertut inuussutissarsiutaapput. Poorski qalliartorpoq. Tungaanut nunaqarfimmi qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa ajoraluartumik tikinneqarniarnerput ajornermi nioqqutissatigut amigaateqangaatsiarpugut poorskerpaluttunik. Kisianni annikitsunnguamik tikittoqarnikuuvoq. Imaattoq. Poorskeriartornerani soorunami pikisarpugut, annertoorsuarmi amigaateqanngikkaluarpugut pilersuisumik. Soorunami qilanaarisarparput poorski. Tungaanut immikkut qanoq aaqqissuussissamaarpisi? Imaattoq. Suliffiit, suliffeqarfiit ataatsimoortalernikuupput aaqqissuussillutik, qaammammut ataasiarlutik pisussat aaqqissuuttaramikkit. Taava ippassaq ataatsimiinnitsinni aalajangerparput aqaguminngaanniit poorskeriartornerani malunnartitsilluta apummi ilusilersuisoqassaaq. Taava sapaatiuppat naammassillutik. Taava sapaatiuppat unnukkut nereqatigiinnermik akissarsitsisoqassaaq. Ajugaasunik apummi ilusilersuineq. Aa, pissanganaq. Poorskip aappaani allatut aamma pilersaaruteqarpusi? Qanoq susoqarniartoruna? Tassa ima poorski ataatsimoorfiusarami tamatigut ilaqutariinni. Taava aalajangernikuuvugut poorskip aappaani nunaqqatigiit tamatta piumasut. Ima qaqqat sila ajunngippat, sila ajussagaluarpat katersortarfipput ammassaaq, piareersassaaq. Taavalu sila ajunngippat qaqqamut tamuluukkiartuutigaluta kissartuukkiartussaavugut. Soorlu illeq aallarteqqaarmat poorskertarneq eqqartoratsigu ilissimi naalagiarnissaq eqqarsaatigalugu palasimi tikittoqassuisi? Tassa siornatigut tikittoqartarnikuugaluarpoq poorskiliivinnerani, poorskeriartornerani, massakkut aqqutit ajornermi suli tuttaqartoqanngilaq. Ja, tassa sikuunera pissutaasimassooq. Suu, taamaappoq. Aqqutit ajoramik. Aa. Tassa innuttaasut ulluni tulliuttuni pilersaarutisi pillugit soqutiginnissaguni qanoq saaffiginnissappat? Tassa ima pilersuisutta nivinngaavianut, nivinngaareersimassaaq taanna ippassaq ataatsimiinnermi aqutsisorput. Taanna nivinngaasussaavoq holdikkarusuttut imaluunniit ilaqutariikkaarusuttut inuit. Ikinnerpaamik pingasuussapput inuit. Taava ilaqutariikkaarusuttut, holdikaarusuttut atsiussapput tassunga. Taava apummi ilusilersuineq ualikkut ammaanersiornermi aallartikkumaarparput. Kissartutuutiutigaluta silami, sila ajunngilaq. Aa. Innuttaasunut qanoq kaammattuerusuppit naggataatigut? Tassa peqataalluaqquakka nuannertaqimmat peqatigiilluni aamma ima Ileqqorigatsigu taamatut ataatsimualaarnermi nuannersumik. Ingerlatsigaangatta nuannertartorujussuuvoq. Ja, Itillimi peqqissaavimmi sulisoq nunaqarfimmilu aqutsisuni siulittaasup tullia Arnaaraq Patsiipa Carlsen, qujanaq unnuk manna taamatut paasissutissiilaarsinnaagavit, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Taavalu sammisamut allamut saassaagut. Ja, allarluinnarmut saattussanngorpugut. 27 ukioqarpoq, 2020-miilli fotomodelitut assilitittalerpoq. Aasamullu Danmarkimiit Nuummut peqqissaasutut atorfinikkiartorluni nuuttussaavoq. Ivalu Clausen Europami pinnerneqqusaatitsisoqarnissaanut Italiami peqataajartortussanngorpoq. Maajimi pingajuanni Danmarkimiit Italiamukartussaq ulapputeqalereersoq paasisassarsiorfigalugu oqaloqatigaarput. Italiamukartussaavunga, Kalaallit Nunaat saqqummiukkiartorlugu, qanormaa, Italiami skønhedskonkurrencemi peqataasussaavunga ateqarluni Miss Europe Continental. Taava Italiamut piguma qulequtarissavara Miss World, aamma nunarsuarmioqatitsinniittut arnat 30 unammeqataasussat naapissavakka. Taakani assilitissaagut, filmiliaritissaagut, illoqarfimmi takutinneqassaagut, taavalu fashion designerit naapissavagut assigiinngitsut. Suminngaanneernerput, kinaanerput, suminngaanneerpugut, kulturerput sunaava, tassani saqqummiutissavarput. Ajugaassaguma kontrakteqarumaarpunga ukioq ataaseq. Taava tassani ukioq ataaseq ingerlanerani Miss Europe Continentalimi repræsentatiujumaarlunga. Peqataasussanngornera qanormita iluatsissimava? Assilitittartuunera aqqutigalugu. Tassuuna nassaarinikuugaminnga taava aperillutik peqataarusunnersunga. Siullermik aperinikuugaanga Danmarki saqqummiukkusunneriga. Taava kisianni inissaq taanna tiguneqareersimalluni. Taava oqarfigivakka aamma tassa Kalaallit Nunaanninngaanneerlunga. Taava tassa Kalaallit Nunaat saqqummiuttussanngorlugu inissaqalerlunga. Qanoq misinnarpa illiulluni taamatut aaqqissuussamik angisoorujussuarmik peqataasussanngorluni? Misigisimanarpoq akisussaaffik annertuumik tigusilluni, ilaa Kalaallit Nunaat sinnerlugu imminut sassartussaagama, kinaassusera nassarlugu, Kalaallit Nunaat pillugu nukissakka nassassavakka, piginnaasakkalu assilitittartutut nassarumaarpakka, Kalaallit Nunaat qanormaa sorsuutigalugu iluamik takuneqarnissaa, taavalu kinaanerput nunarsuarmioqatitsinninngaanniit iluamik takuneqarnerulernissarput aamma pillugu. Taava Ivalu, tassa Italiami taanna aaqqissuussineq aallakaatinneqalerpat nunatsinni qanoq malinnaasinnaavugut? Soorunalimi sociale mediakkut, Facebookikkut, Instagramikkut malinnaatitsiumaarpunga, soorlu fjernsyni sukkut toqqaannartumik malinnaasinnaavisi, tamakkua malinnaatikkumaarpassi qanoq malinnaasinnaanersusi, kisianni Instagramimi Miss Europe Continental sideqarpoq, taavalu uanga aamma Instagramimi malinnaatitsilluarniarsarisarlunga. Taava tassani Instagramimi ammanerusarpunga. Taamaalilluta sapaatip akunnerata ingerlanerani illermi sammisimasagut eqikkarlugit takutereerpagut. Sapaatip akunnerata tulliani marlunngornermi takuss.